Thuthang ṭha phuang suak thei ding ih caan ṭha sunglawi duh um zet in pek hlei ah dam le cak tein tivek ih GBKA, GBYF hmin ih Thuthang ṭha karhzainak ding hrang ih an timtuahmi Thuthang ṭha tleu phuansuahnak dingah caan ka hman ngah ve thei hi ka lungawi zet. Tivek ih caan ṭha duh um zet Thuthang ṭha phuang suak thei lam in hruaitu kan Pathian a hmasa in hmin sunglawi sin ko seh. Amen. Pathian ṭongkam siarnak ka rak nei cia ding ih, tuihsun ih kan ruah aw tlang ding ih ka duhmi cu kan ṭhum awknak ding Pathian ṭongkam dungthluntu a tumpi 2, a fate 46 le 47nak ka rak siar ding ih, cu ṭheh hnu in dungthluntu a tumpi 9, a fate 31nak binak ka rak siar cia ding. Dungthluntu a tumpi 2, a fate 46nak. Cuticun annih cu lungrual zetin nitin temple sungah an um ringring ih, inn khat hnu inn khat sang phel awk in lungawi zetin le lungkhat pu in an rawl an ei tlang. Pathian thangṭhat in le mi hmuahhmuah hnenah mithmai ṭha co in an um. Cule Bawipa in kawhhran ah nitin rundammi pawl a pe bet. Pahnihnak siar ka run duhmi cu dungthluntu a tumpi 9, a fate 31nak binak ka rak siar ding. Cun Bawipa ṭihzahnak ah le Thlarau Thianghlim ih hnangamternak ah um in an pung vivo. A thu kan siarmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Pathian hmaikun kan tikcu hlan thlacamnak kan nei ta pei. Pathian cungnung bik in duhdawttu nung le thianghlim, tuihsun ah kei na sal santlai lo bawrhhlawh khal na Thuthang ṭha phuang suak thei ding ih lam in hruai caan ṭha in pek ka lungawi, na hmin sunglawi sin ko seh. A nung kan Pathian, tuihsun ih Thuthang ṭha kan ngai dingmi kan zate nunram ah simtu ih nunnak siseh, ngaitu, theitu, hmun tinkip a ummi zumtu pawl tlun khalah Thlarau Thianghlim in thazaang thar pek in le thil ti theinak maksak thawn thlua in suahsak ding ti thei in lungawi thusimnak thawn Khrih Jesuh min thla kan cam, Pa Pathian nung. Amen. Sile tuihsun ah Pathian thu ih kan ruah tlang ding ih ka duhmi cu thutlangpi tar ka duh ih, kawhhran hmaisa pawl an cahnak san ti hi thutlangpi ka tar duhmi a si. Kawhhran hmaisa pawl an cahnak san. Kawhhran hmaisa pawl an cak, an pung, an karhnak san hi cumi khami ti ding hi simter ding si bang sehla, sim ding tampi kan nei cio ding. Asinain tuihsun ah cumi a tampi lakah keimah ih Pathian Thuthang ṭha ka siarnak ka hmuhtonmi te a chet pali hmangin tuihsun ah thazaang kan lak tlang ding ka duhmi a si. Asile, cuti a si ruangah background thil dang ka sim nawn lo ding ih, ka sim zo vekin kawhhran hmaisa pawl an cahnak san a pakhatnak ka lut cih ding. Ziang ruangah kawhhran hmaisa pawl an cahnak san ih ka hmuhmi cu mi piangthar felfai diktak lawng kawhhran mi an si. Mi piangthar felfai diktak lawng kawhhran umkhawmmi an si ruangah an cak a si ti hi pakhatnak thazaang kan lak tlang ding ka duh zet. Ih cumi, cuvek pawl an si ih midang pawl hmaiah mithmai ṭha an co. Asile ziang ruangah mithmai ṭha an co ti asile, anmah lakah kawhhran an si tikah kawhhran ih kaihhruaitu pawl ih zirhnak hnuai ah lungrual tein Pathian thu an zir tlang. Diriam tuk. Cu lawng si loin an neihmi khal an hlawm awk ih ngaihsak takin caan an hmang tlang. Cu lawng si loin duhdawtnak in an khat ih, cule an lungrual ih, cutin an um tikah midang mithmai ṭha an co tikah kawhhran sungah rundamnak cotu an bet vivo a si, an ṭhang vivo, an cak vivo a si. Ih tuihsun ah Gospel Baptist Kawhhran a rak din thok lai ah Kha kan kawhhran thawn ka run tahṭhim vivo ding, midang kawhhran ka rel lo ding. Gospel Baptist kawhhran a rak din thawk lai ah kawhhran mi piangthar felfai umkhawm an rak si i, thungai thlakin lungrual takin ca an cangvai i, mi hlo duhdawtnak an nei i, anmah le mah duhdawtnak an nei tlang i, cule thuzir ding tiah hal tak rori in Thuthang ṭha zir in le kawhhran feh dan le dungthluntu san lai a thli lo man ah a phunphun i Thuthang ṭha simnak le zirhnak ah hiar tak hal takin an rak zir. Tuihsun ah kan kawhhran ah cumi a kang vivo. Cak ding zat i kan cah nawn lonak hi piangthar lawng umkhawm khal kan si lo lai. Hrinpun in maw kan pung, asilole midang dang an rong lut, khati khan kawhhran member si cun ti i dinhmun in mi tampi kawhhran tampi kan kawhhran sung kan um vivo tikah cak ding zat in kan cak thei nawn lo. I curuangah hi tulai kawhhran hi minung tampi cun Jesuh Khrih nun nei vek i nun a cawngtu kawhhran kan tam tuk ruangah kawhhran cak ding zat kan cak nawn lo. Hi a liam ciami kawhhran hmaisa pawl cun nun cawn a si, a Khrih nun kha an nunpi ci tikah kawhhran kha a cak deuhdeuh a si timi kha pakhatnak ah run sim ka duhmi si. Curuangah kawhhran hi a cahnak san cu a sung ummi pawl felfai tak i rundamnak cotu mi piangthar umkhawm hi an si ruangah hmaisa kawhhran pawl an caknak san a si. Cun kawhhran sungah duhdawtnak um a ṭul, lungrualnak um a ṭul, zawnruahnak um a ṭul, Pathian thuzir duhnak kan nei a ṭulmi si. Tulai Pathian thuzir duh tile, a zir khal kan duh nawn lo, a sim awk khal kan ngaihsaknak dinhmun kan neih nawn lo, a poi lawlaw a si ti hi pakhatnak a sim ka duhmi a si. Cule a pahnihnak ah kan run zoh tlak dingmi ah, a pahnihnak a ziang si tile an cahnak san cu, kawhhran hmaisa pawl an cahnak san cu a pahnihnak cu ṭhumawknak pakhat lawng an nei. I kawhhran hmaisa pawl cun miphun ah an ṭhum aw lo, hrin le hnam ah an phun aw lo, an ṭhum aw lo, mi tam le mi mal ah an ṭhum aw lo, sum le pai nei le nei lo an ṭhum aw lo. Cumi pawl parah pakhat hman an ṭhum aw lo. Asile ziangmi parah si an ṭhum aw? Unau, tuihsun lo sut sehla kan sandan a dangdang men ding. Asinain tuihsun i ka sim duhmi cu, cumi kawhhran hmaisa pawl i miphun khal an ṭhum aw lo i, hrinhnam khal an ṭhum aw lo i, an ṭhum aw lo i, sum le pai tam le mal neihmi khal an ṭhum aw lo i, an ṭhum awknak ding um sun pakhat te an theihmi ziang si tile, an ṭhum awknak cu ziang si tile, kawhhran a kilhimtu Thlarau Thianghlim cahnak par an ṭhum awk a si. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Curuangah kawhhran kilhimtu Thlarau Thianghlim par lawng i ṭhummi kawhhran an si ruangah an cahnak san a si. Asinain tulai kawhhran timi pawl cun phunhnam ah kan ṭhum aw, hrinhnam ah kan ṭhum aw, tam tak. Cule biakinn ṭha a nei ciami parah kan ti kan ben i, kan va lut, kan va um ve i, sumpai nei tammi milian kawhhran an si tiah kan lut i kan um i, a Pathian thu zong pakhat khal tel nawn lomi dinhmun ah par i ṭhum awkmi kawhhran kan tam tuk i poi tak si. Cak ding zat in kan cak thei nawn maw? Cak thei nawn lo. Curuangah tuihsun ah hi Thlarau Thianghlim a thupitermi kawhhran, kawhhran hmaisa pawl hi an cahnak a si. Asile kawhhran hmaisa pawl ziangtluk in Thlarau Thianghlim par an ṭhum aw timi zohnak kan vun nei ta ding i, pakhatnak ah dikon an hrilawknak khalah, dikon an hrilawk tikah Dungthluntu a tumpi 6 a fate 3 sungah mi simṭhatmi a si ding, thlarau fimnak a neitu a si ding timi pawl lawng kha kawhhran dikon ah an ret. A ropi ti aw. Curuang kawhhran hmaisa pawl i kawhhran a kaihhruaitu Pathian ṭuanvo a pekmi dikon pawl khal hi mithmai ṭha, mi mithmai ṭha cotu an si. Pathian Thlarau Thianghlim fimnak pekmi khal an hrilawk i an cahnak a si. Tuihsun ah kan ram, kan tlang, kan khua, kan kawhhran sung kan zoh si le kawhhran dikon kan hrilawk dan te. thungai thlakin kan zoh awk sal ṭul si. Ziang ruangah? Hi kawhhran upa hi tla hi hril sehla a ṭha ding. Kan hril awk i a par i ṭuanvo kan pek cun maw a taima ngeingei ding si lawm ti zawng si kan hril awk. Thlarau fimnak tel lo, mipi mithmai ṭha cotu an si lo khalle a taimak suah ding ti men i mi pakhat sawmsauhnak men dingah kawhhran dikon kan hril cu Pathian thinna lo ke maw? Unau tuisun ruat sal hnik uh si. Culawng si loin hite sungkua cu ṭhenhrai ṭhenkhat an pek tam a si. Kawhhran dikon kan hril kai uh. Nu upa kan hril kai uh timi thinlung put ruahnak in Pathian a ṭihzah maw, Pathian a ngaina maw, Pathian thu a duh maw ti lam Thlarau Thianghlim control theimi a si maw ti pakhat hman kan zoh nawn lo hi poi lawlaw si. Kawhhran kan siatnak vivo hi cu vek tete in si a rung um vivo. Curuangah unau tuisun ah mah kawhhran hmaisa pawl cun dikon an hril awk ti khalah seh, mi mithmai ṭha cotu le thlarau fimnak neitu lawng si an rak hrilmi. Curuangah Thlarau Thianghlim tlun i kawhhran kilkhawinak an ṭhum awknak hi zaza a langmi a si ti hi kan hmuh theimi a si. A pahnihnak ah an rorelnak ah Dungthluntu tumpi 15 a fate 28 sung ka duh zetmi cu ziang si ti le rel ka duhmi cu Thlarau Thianghlim le kannih i lungkimnak in a ropi hro kho. Thlarau Thianghlim le kannih i lungkimnak in timi thulai relcannak an neihmi kha Thlarau Thianghlim khal a lungkim ve, kannih khal kan lungkim ve a si an ti. Curuangah unau tuisun ah an rorelmi hi Thlarau Thianghlim lungkim ding rori in nemhnget ngamtu khal an si. Unau tuisun ah kan rorel hi zoh sal sehla Thlarau Thianghlim a riahsia caan a tam nasa ding. Mi ṭong thei le mi haihot thiam pawl i dung si lo sawm kan thlun vivo mai. Thlarau Thianghlim kan rorelmi lungawi pei maw ti ruat nawn loin kawhhran cangvai kan tam tuk thlang si lo sawm. Curuangah unau tuisun ah san tiluan in kan feh thluh thlang deuh si lo sawm. Thlarau Thianghlim hi khanah san lai khal a danglam lo, tuisun khal a danglam lo. Curuangah Thlarau Thianghlim hi lungkimmi rorelnak hi kawhhran kan ṭul tukmi a si ti hi hinah kan hmuh betmi a si. Curuangah kawhhran hmaisa pawl cu thlarau ah an ṭhum awk zia tluh thlarau i lungkimmi, kannih khal kan lungkim ti rorelnak khal an ummi a si. Cumi rorelnak hi tuisan kawhhran khal kan ṭul tukmi a si ti kha pahnihnak sim ka duh. Cule a pathumnak ah a hnaṭuantu pawl khal Thlarau Thianghlim i khatmi an si. Thlarau Thianghlim riahsia phangin caan hmangin peutu an si. Rawngbawltu kan zaten keimah sin thokin Thlarau Thianghlim ka parah ka rawngbawlnak a lungawi pei maw ti hi kan check awk a ṭul. Kanmah a par i lungawi lo cun kan hruaimi tuurun rual kan timi pawl hi a ngaihnak um nawn lo. Thlarau Thianghlim kan par lungawi pei maw? Kawhhran hmaisa pawl i hruaitu pawl cun Thlarau Thianghlim riahsiater ding an phang i Thlarau Thianghlim lungawi zongin Thlarau bawmnak cahnak in anmah i nunnak hrimhrim khal in a langsuak vivo si ti kan hmuhmi si. Curuang kawhhran hmaisa pawl an cahnak san cu a pahnihnak ah cun Thlarau Thianghlim par an ṭhum awk. Ṭhum awknak pakhat an neihmi Thlarau Thianghlim kawhhran kilhimtu le kawhhran awptu Thlarau Thianghlim parah ṭhum awk i caan hmangtu an si ruangah nasa takin Pathian in a hman haimi an si ti pahnihnak a sim ka duh. Cule a pathumnak ah thubuai phisinnak pakhat te lawng an nei. A pathumnak, harsatnak, beidonnak, mangbang ansang anheinak an ton tik khalah phisin chet pakhat te lawng an nei. I dungthluntu san lai i kawhhran pawl hi kan zoh a si le piahtana an neihmi hi tum taktak a si. Kawhhran sungah buainak nasa tak an um. Kawhhran sungah lawng si loin zum lotu khal in an par harsatnak tampi, thihnak thu tiang pehpar awk in harsatnak pek in caan hmang an si. Nunnak zinsaing tiang in si. Kawhhran in har hmasa, kawhhran pawl in harsatnak an tong. Cumi ah Herod siangpahrang in Johan i naupa James a that i zo an lungawi, Judah pawl an lungawi ti kha a theih tikah Peter a kai. Peter khal thah dingin thawnginn sung a khum. Cumi tikah zumtu kawhhran, zumtu pawl in ziang an tuah? Bawipa ih lakah an kun, thla an cam a si. A va ropi ve. Bawipa ih lakah kun in thla an cam a si. Phisin theihnak ding pakhat hman an nei lo ih, phisinnak ding ih letnet ṭha bik an neihmi cu Bawipa ih lakah thlacam a si. A ropi tuk. Cumi an thlacamnak hmangin Peter khal a zan rori ah Thlarau Thianghlim kaihhruainak in vancungmi hmangin a luatsuak thei kha. Curuangah kawhhran hmaisa pawl in thubuai an neihmi hi phisin dan pakhatte an neihmi ziang si tile thlacamnak in a si. Unau, tuihsun ah kawhhran sung ih piahtana kan neihmi hi bulpak phisinnak a ṭha zat ding thil tampi um ko men ding nain, kawhhran ih a cah theinak ding ih kan piahtana thungai tlak ih kan thlenmi thil hi kan timi parah thlacamnak ho ka thupi bikmi. Gospel kawhhran a dintir lai ah zanvar thlacamtu, ko biakinn ṭhing lo ih Bawipa ih lak ih kuntu kan va tam nain, an va tam nain em? Tuah zoh vivo sehla kan ram boruak ruang khalah cu a si men ding nain, puhmawh ding ṭha zat kan rak nei ih Bawipa ih hmai ih kun kan um nawn lo. Bawipa ih hmaiah thungai thlakin, mitthli tlakin thlarau hlorang khalah thlacamtu kan kang vivo. Kan nun check aw sal uh si. Kan nun check aw sal uh si. Kan biakmi kan Pathian a huham hi a kum a rei tuk zo ruangah a dal a si pei maw? Si lamlam hlah. Si lamlam hlah. A dal a si lo. Zumtu nang le kei kan nun sawn a dal ih ruangah Pathian huham thil ti theinak a lang thei nawn lo si. Ziang ruangah? Kan khuk kan hmang lo, Bawipa ih hmai kan kun nawn lo ruangah a si. Zumtu hmaisa pawl cu piahtana an neihmi kha, an piahtana phisinnak ding pakhat an neihmi cu Bawipa ih lak ih thlacam si. Thla kan cam kai uh. Zanvar thlacam kan nei thei nawn lo. Rawl ul thlacam kan nei thei nawn lo. Thil hi thungai thlakin Bawipa ih lakah cah ding zan kan cah thei nawn lo. A Bawipa kan biakmi kan Pathian lam a si lo. Kawhhran neitu Thlarau Thianghlim lam a si lo. Zumtu nangmah le keimah sawn ah kan piahtana phisin dan hi sum le pai hlir lawng kan tum ruangah a si. Camping kan tuah ding, crusade kan tuah ding, budget ziangzat kan nei. Aw, Bawipa ih lakah thla kan cam kai uh. Bawipa in a tum aw cop mai ding ti kan um nawn lo. A budget parah a si. Sumpai hi thil a ti thei maw? Ti thei lutuk. Asinain sumpai ih thil ti thei mi hnakin thlacamnak thil ti thei mi a ropi sawn a si. Kan Pathian min sunglawi sin ko seh. Curuangah Bawipa ih lakah kun in thlacamnak nei uh si. Kawhhran hmaisa pawl ih an cahnak san cu piahtana phisinnak an letnak ṭha bik hi thlacam a si. Cumi cun kawhhran kan ṭul tuk a si ti hi a pathumnak ah sim ka duh. Cule netabik sim ka duhmi cu buaipimi pakhat lawng an nei. Buaipimi pakhat lawng an nei. Cumi an buaipimi pakhat lawng an neihmi cu kawhhran hmaisa pawl in leitlun thil an buai lo. Miphun hrangah an buai lo. An kiangkap thil a thlengmi pawl par khal in an nunnak a ti buai lo. An nunnak a ti danglamter lo. Cumi an buaipimi cu ziang a si? Thuthang ṭha phuansuah a si. Cui Thuthang ṭha cu ziang a si? Jesuh kan ai ah a thi, phum in um ih a thosal timi Thuthang ṭha phuang ih buai in an nun, an caan an hmang. Kawhhran in caan an hmang a si. Unau, tuihsun ah Peter in a simmi ka duh zetmi cu Dungthluntu a tumpi 4 a fate 19-20nak ah nangmah ih thu thlun maw, Pathian ih thu thlun so, Pathian hmaiah a dik sawn ding a si, a ti. Nanmah ih thu thlun maw, Pathian ih thu thlun hi Pathian hmaiah dik sawn ding a si, a ti. Council pawl hmaiah a si, upa pawl hmaiah a si. A san Peter in a betmi cu ziang khal a si le, kan hmuhmi le kan theihmi thil pawl hi sim lo le rel lo in kan um thei lo a si, a ti. Cucu ziang a si? Thuthang ṭha a si. Hmuhmi le theihmi sim lo le rel lo um thei lo i Thuthang ṭha a si. Unau tuisun ah kohhran a dinsan hi Thuthang ṭha karhzaiternak dingah a si. Gospel kohhran a rak din pek ah zumtu mi piangthar Thuthang ṭha sim thei lo khal in Thuthang ṭha phuansuah theinak dingah thungai khak in hna an ṭuan si. Curuangah nitin kan nunnak ke kan karnak ah Thlarau Thianghlim ih lamhruainak kan ṭul tuk, Thuthang ṭha buaipi uh sih. Kohhran hnen khal ih Thuthang ṭha buaipi ding ih in simmi a si ti hi tuizing ah Pathian thu thawn thazaang kan lak tlang ding ka duhmi a si. Curuangah kohhran hmaisa pawl an cahnak san hi thil dang a si lo. Zumtu umkhawm felfai hlir an si. A pahnihnak ah ṭhumawknak pakhat lawng nei Thlarau Thianghlim parah a si. Kohhran kiltu Thlarau Thianghlim parah. Pathumnak ah piahtana phisinnak pakhat an nei, thlacamnak in. An buaipimi ziang si, Thuthang ṭha an buaipi a si ti hi tuisun ah thazaang kan lak tlang ding ka duhmi a si. A thu kan simmi kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Lungawi.